Bienvenidos a Tajadas de Ciencia, el podcast que te lleva en un viaje por los secretos más fascinantes del universo. Hoy nos embarcamos hacia un destino que ha capturado la imaginación de la humanidad durante siglos. Hoy hablaremos del planeta rojo, de Marte. Desde las antiguas civilizaciones hasta las modernas epopeyas de ciencia ficción, Marte ha sido un símbolo de curiosidad y exploración. Pero, ¿qué sabemos realmente sobre nuestro vecino cósmico? Acompáñanos mientras desentrañamos los misterios de Marte, desde su historia mitológica hasta los sonidos reales captados por los rovers de la NASA. Marte lleva el nombre del dios romano de la guerra, reflejando su color rojizo como la sangre derramada en la batalla. Pero más allá de mitos, Marte ha sido un lienzo sobre nuestra imaginación, protagonista de historias que van desde la invasión marciana en la Guerra de los Mundos de H.G. Wells hasta las utopías de las colonias espaciales. Científicamente, Marte es fascinante. Es el cuarto planeta desde el Sol, con montañas que superan a nuestro Everest y cañones que dejan en sombras al Gran Cañón del Colorado. Aunque hoy es un desierto frío, las evidencias sugieren que alguna vez tuvo agua líquida y quizá condiciones para albergar vida. La exploración de Marte ha sido una saga de ingenio humano. Desde Mariner y Viking hasta los rovers Curiosity y Perseverance, cada misión nos ha acercado más a entender el planeta rojo. Y con cada descubrimiento crece la posibilidad de un futuro donde los humanos podamos pisar Marte. Imagina un amanecer en Marte. El cielo se teñiría no de azul, sino de un suave rosa, mientras el polvo suspendido refleja la luz del sol. Es un mundo que espera ser explorado, donde cada roca puede contar una historia antigua y cada valle puede ser el sitio de futuras colonias humanas. Antes de sumergirnos en los sonidos de este mundo distante, hagamos una pausa para entender el escenario único en el que estos fueron capturados. Marte posee una atmósfera mucho más delgada que la de la Tierra, compuesta principalmente de dióxido de carbono con trazas de nitrógeno y argón. Esta atmósfera tenue no solo afecta a la temperatura y el clima del planeta, sino que también a la forma en que viajan los sonidos. En Marte, los sonidos se propagan de manera diferente. Dado que la atmósfera es tan delgada, los sonidos son más débiles y las frecuencias altas se absorben más rápidamente. Esto significa que los sonidos en Marte tienen un carácter distinto, amortiguado y lejano. Y precisamente, esta característica única es la que vamos a experimentar ahora. Esta grabación fue realizada por el instrumento SuperCam en el rover Perseverance de la NASA el 19 de febrero de 2021, aproximadamente 18 horas después de aterrizar en el primer sol o día marciano de la misión. El mástil del rover, que sostiene el micrófono, todavía estaba guardado en la cubierta del Perseverance, por lo que el sonido está amortiguado, un poco como el sonido que se escucha en el interior de una concha marina o al tener una mano cubriendo el oído. En él solo se puede escuchar un poco de viento.
A continuación, podremos escuchar cómo se mueve el rover Perseverance sobre la superficie de Marte a través de una sección del cráter Jezero. El robot marciano posee el tamaño de un vehículo pequeño con sus 1025 kilogramos de peso y se desplaza gracias a 6 ruedas motorizadas. Y así es como suena sobre la superficie de Marte. Por primera vez, un vehículo espacial en otro planeta ha grabado los sonidos de otro vehículo espacial. El rover Perseverance de NASA utilizó su micrófono SuperCam para grabar al helicóptero Ingenuity el pasado 30 de abril de 2021, mientras sobrevolaba Marte por cuarta vez. Este es el sonido. Esta es la primera grabación acústica de impactos de láser en un objetivo rocoso en Marte. Se escuchan los sonidos de impactos, algunos ligeramente más fuertes que otros. Las variaciones en la intensidad de los zumbidos proporcionan información sobre la estructura física de la roca, así como su dureza relativa o la presencia de recubrimientos por erosión. Marte es más que un planeta. Marte es un desafío, una promesa de aventuras futuras y un recordatorio de lo lejos que hemos llegado. A medida que miramos hacia el cielo, recordemos que, paso a paso, estamos cruzando el umbral hacia lo desconocido, llevándonos por nuestra inquebrantable curiosidad. Gracias por acompañarnos en este viaje a Marte en Tajadas de Ciencia. ¿Qué misterios desvelaremos en el próximo episodio? No olvides suscribirte para poder descubrirlo. Hasta entonces, sigue mirando las estrellas y preguntándote ¿qué más hay ahí fuera?